Sekarang zamannya buat kita memikirkan gimana untuk memperkukuhkan hubungan antara rakyat di kedua-dua Malaysia dan Indonesia. Ngomong-ngomong, bahasa Indonesia saya gimana sih? Bagus nggak? Takutnya Gunung Bromo mau diangkut ke Malaysia. Wah, gimana caranya mau ngangkut Gunung Bromo ke Malaysia? Tetapi sebenarnya Gunung Bromo itu saya udah bawa pulang ke Malaysia. Saya simpan di hati saya dan di pemikiran saya. Puji dulu, biar terbang lepas baru kau banting, lepas tu puas. Saya kurang ngerti apabila saya puji negara Indonesia, tetapi ramai warga Indonesia yang tak selesa. Nak buat macam mana kan? It was my first time berlaku kejadian macam ni dekat aku, which is daripada 2017, which is 2013 datang sekali, lepas tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Semoga sehat selalu. Nah, di video kali ini Bang Toha akan membahas tentang seputar negaranya Bang Toha, Indonesia. Jadi saya sering melihat ya di video-video YouTube, kayaknya di Indonesia ini terasa nggak aman dan terasa kayaknya pelancong yang datang itu terasa merasa tidak enak, tidak merasakan kenikmatan suasana berlibur. Apakah benar? Terus bagaimana pendapat orang Malaysia setelah berlibur dan melancong di Indonesia? Kira-kira tanggapan mereka seperti apa? Apakah aman atau tidak aman? Nah, di video kali ini Bang Toha juga mendapatkan sebuah video salah satu seorang traveler daripada Malaysia yang handphonenya dirampas. Namanya Mas Fahrul Izzat. Beliau ini juga seorang TikToker dan juga traveler. Beliau selalu mempopulerkan wisata di India dan kali ini beliau mendapat musibah handphonenya dirampas. Seperti apa kisahnya? Langsung kita simak video berikut. Nak buat macam mana kan? It was my first time berlaku kejadian macam ni dekat aku, which is daripada 2017, which is 2013 datang sekali, lepas tu 2017 datang balik, sampai sekarang almost 6 tahun terkena dekat diri sendiri. Before ni pernah ada berlaku lah dekat grup last year, sebab geng naik motor tu pernah terkena dekat 2 kali kejadian, kes lagu juga. Satu lagi Pokemon lah. So trip ni memang terkesan dan dinamakan 11 terpaling Kashmir. Memang aku ingat lah. So jadi kata memang first aku lost. Malam tu pun dah try Apple ID, kebetulan dah serabut. Walaupun makan dia tak makan kan, pergi kat makan chill lah. Walaupun hati dah cakap duduk stress kan. Tapi relax, malam tu dah serabut, try Apple ID semua block, memang tak dapat. Pada lupa password. Lepas reda lah. Tapi nak jadikan cerita, mungkin ada hikmah sebab selalunya kalau trip Fakrul Aizat, kalau Fakrul Aizat ambil gambar video pun semua, after balik trip, which is dah balik KL, baru akan dapat wifi. Bila KL macam wifi lagi laju kan, baru akan download all the footage semua dalam Google Photo and then bagi link dekat group. Tapi trip ni tak tahu kenapa everyday bila dekat houseboat ke atau dekat hotel ke, bila dapat wifi akan connect untuk backup ke Google Photo lah, which is all the gambar video semua. So kebetulan malam last day tu memang dah habis dah. Dan siang petang tu aku bagi link dekat group, guys, kalau nak gambar foto video semua tengok dalam ni. So mungkin itu last kenangan lah kan, bersama phone malam phone saya tu kan, 14 Pro Max. So tak apa, it's okay. Ada hikmah, perjalanan tetap diteruskan. I just enjoy. So korang thank you support pada yang bantu aku selesaikan masalah line Celcom aku, dapat balik alhamdulillah. Aku paksalah beli second handphone Apple untuk guna untuk ni lah. Aku masih continue lagi, group dah balik tapi aku masih kat sini lagi, continue lagi untuk explore dan juga content. Thank you juga pada yang tolong pasal settlekan Apple ID pun semua, line Celcom, alhamdulillah boleh guna. Nak jadikan cerita lagi best, lepas aku dah dapat Apple ID pun semua di cover, my phone yang 14 Pro Max tu masih bukan aktif lah, which is aku dapat find my iPhone. So bila aku klik tu, aku dapat trace location handphone aku sekarang berada dekat Delhi tu. Aku akan balik ke Delhi ni 30 hari bulan ni. So sampai 30 hari bulan nanti aku akan buat report polis and ajak polis tu pergi cari phone tu lah. So hopefully you guys pray for me, dapatkan balik semula phone tu. Kalau ada rezeki ada, kalau tak ada rezeki tak apa, buat macam mana. Ini mungkin dugaan aku. Mungkin korang tunggu-tunggu mana video. So inilah yang berlaku. So thank you very much explanation for me kerana mendengar sampai habis. Panjang beletih. So okey lah, jadi nak naik winter.
Nah, buat sahabatku semua, itulah sahabatku perlu berhati-hati bila melancong ke mana-mana negara. Tak kisah di negara manapun. Karena daripada video Mas Fahrul Izzat ini kita bisa belajar bahwa setiap negara, setiap kita hidup berada di bumi manapun, ada orang baik, ada orang jahat. Jadi perlu waspada. Kalau orang Jawa mawas diri. Langsung kita simak video berikutnya biar sahabatku juga merasa terhibur dan mendapat informasi. Sekarang ni saya berada di Jakarta, Indonesia. So kalau korang tengok kat Jakarta, Indonesia ni memang maju habis weh. Banyak bangunan tinggi-tinggi. Jalan raya dia pun cantik. Cantik jalan raya dia. Jalan dekat sini memang cantik. Dari segi susunan jalan. Lepas tu laluan bas dia kat tengah nampak. Ni laluan bas dia. So maknanya dari segi public transport dekat Jakarta ni memang efisien. Paling menariknya orang-orang muda dekat sini semua kerja bagus-bagus. Peramah, lepas tu nampaklah keikhlasan mereka bekerja. Pergi mana-mana semua ada polis. So kadar jenayah kat sini pun tak tinggi dah. Dan ramai juga orang Indonesia yang kaya-kaya kat sini. Kereta Alphard, Wayfire, Honda, Toyota tu kereta biasa je. Kita kalau kat Malaysia pakai Toyota, pakai Honda, dianggap orang kaya kan? Dekat sini Toyota ke Honda ke kereta common. Nampak gayanya negara Malaysia ni dah banyak ketinggalan dah. Bulan Oktober ni akan ada kereta api laju. So rakyat dah boleh pakai dah kereta api laju. Dan yang paling menarik dekat Indonesia ni, tiada isu perkauman. Orang Cina, orang India ataupun apa-apa bangsa yang ada dekat Indonesia ni semua bercakap Indonesia. Baru betul satu Indonesia. Terima kasih buat abangku yang daripada Malaysia yang telah sudi datang ke Jakarta dan melihat secara langsung seperti apa suasana ibu kota Indonesia yang ada di Jakarta. Saya sendiri belum pernah ke sana loh bang. Tapi insya Allah nanti kalau saya sudah balik kampung, insya Allah saya juga akan melihat secara langsung dan mungkin juga akan saya share di channel YouTube saya supaya sahabat-sahabatku yang daripada Malaysia juga tahu seperti apa wajah ibu kota Indonesia di Jakarta dari segi makanan dan juga dari segi wisatanya seperti apa. Nanti saya akan up di channel YouTube saya. Dan inilah negara serumpun, negara tetangga saling mendukung. Bila ada orang Jakarta pergi ke Malaysia, mereka juga memuji Malaysia. Kuala Lumpur kotanya yang sangat indah dan juga bersih. Bila ada sahabat kita daripada Malaysia datang ke Indonesia juga melempar pujian. Masya Allah. Hubungan yang sangat luar biasa, hubungan yang sangat penuh kerukunan. Nah, kita langsung lanjut ke videonya. Seperti apa sih abangnya ini selama di Jakarta mendapat pengalaman apa lagi? Kira-kira seperti apa? Saya pun juga penasaran. Uji dulu biar terbang lepas baru kau banting, lepas tu puas. Saya kurang ngerti apabila saya puji negara Indonesia, tetapi ramai warga Indonesia yang tak selesa. Disuruhnya pula saya ni cari kekurangan di Indonesia. Kita kalau nak cerita pasal kekurangan, semua negara ada kekurangan. Bagi tahu saya, negara mana yang sempurna? Bagi saya, dekat Indonesia ni banyak sangat perubahan. Kalau saya berbual dengan warga-warga tempatan di sini, terutamanya di Jakarta ataupun di Bandung, mereka kata 10 tahun yang lepas Indonesia berbeza. Tapi sekarang banyak kemajuan dan perubahan dekat Indonesia. Daripada segi ekonominya, dari segi pendidikannya, sangat banyak perubahan. Walaupun jurang antara yang kaya dan miskin masih jauh, tetapi dah tidak terlalu jauh macam dulu. Kalau dulu ya, yang kaya terlalu kaya, yang miskin terlalu miskin. Bayangkan di negara Malaysia, penduduknya hanya 30 juta aja. Itu pun ramai di kalangan warga negara Malaysia yang tak puas hati dengan pemerintah. Cuba bayangkan pemerintah yang ada di Indonesia perlu jaga hampir 300 juta jiwa manusia. Nak puaskan hati semua orang memang tak boleh. Sebelum saya datang ke Jakarta ataupun Bandung, ramai yang kata suruh hati-hati sebab banyak pickpocket dan sebagainya. Tetapi bila saya sampai di sini, apa yang dibayangin tu tak seperti yang dibayangkan. Di Indonesia ni ramai orang yang baik-baik, yang peramah, mas, pak, cara cakapnya lembut. Mungkin sebab saya pergi ke Jakarta dan Bandung saja. Orang-orang yang bekerja di sini pun kebanyakannya semua orang-orang muda dan bersemangat kerja. Hormati orang, ramah. Ramah mereka bukannya disebabkan saya ni warga asing. Yelah, konon-konon foreigner mereka ramah, tak. Sebenarnya mereka ramah kepada semua orang, termasuk orang-orang tempatan. Daripada segi budaya kerja di sini memang bagus, terutamanya di kalangan orang muda.
Dan saya perhatikan di kalangan orang muda pun banyak yang berpendidikan tinggi di sini. Jadi tak heranlah dalam masa yang singkat negara Indonesia banyak perubahan yang sangat baik. Saya puji negara Indonesia bukannya untuk dapatkan follow ataupun engagement. Untuk apa? Bukannya ada apa-apa bisnes pun yang saya buat dekat negara Indonesia ni. InsyaAllah saya akan datang ke negara Indonesia lagi. Dan saya teringin untuk jumpa di kalangan ustaz-ustaz yang ada di sini. Terutamanya Ustaz Adi Hidayat. Saya memang respect betul Ustaz Adi Hidayat. Teringin sangat nak jumpa dia. Teringin sangat nak salam dia, nak peluk dia. InsyaAllah doakan saya supaya saya diberikan peluang untuk bertemu dengan beliau. Amin ya Allah. Nah, jadi saya pun juga heran ya. Kenapa sih masih ada segelintir netizen kalau ada sahabat kita daripada Malaysia yang datang ke Indonesia, kemudian mereka melihat secara langsung dan menceritakan di kontennya, malah pula ada yang berkomentar toksik. Namun tidak usah dihiraukan, yang berkomentar toksik itu hanya segelintir saja. Jadi buat abangku yang daripada Malaysia, tidak usah direspon lah komentar-komentar yang negatif kayak gitu. Dan abangnya yang daripada Malaysia ini ingin nak sekali berjumpa sama Ustadz Adi Hidayat bila sampai ke Indonesia lagi atau bila berkunjung ke Indonesia lagi. Saya doakan mudah-mudahan abangku yang daripada Malaysia ini doanya terkabul. Nah, jadi abangnya yang daripada Malaysia ini sebelum datang ke Malaysia ini juga sebelum datang ke Malaysia ini. Sorry. Abangnya yang daripada Malaysia ini sebelum datang ke Indonesia sering itu ya mendapat pesanan, hati-hati kalau di sana banyak poket atau pencopet lah atau gimana. Tapi setelah datang langsung ke Indonesia, ternyata abang yang daripada Malaysia ini membuktikan bahwa tidak seperti yang dikatakan oleh orang-orang. Nah, di sini saya juga akan memberikan penjelasan ya buat sahabatku semua. Soal kejahatan, orang jahat itu juga ada di seluruh dunia. Karena di dunia ini kan juga sudah diciptakan kan, orang jahat ada, orang baik ada. Jadi menurut pandangan saya, kita pergi kemanapun harus waspada dan hati-hati, pandai menjaga diri kita sendiri. Kalaupun kita mempunyai barang yang berharga, kita juga harus pandai-pandai simpan. Jadi abang yang daripada Malaysia ini saya respect luar biasa. Dan saya doakan semoga abangku daripada Malaysia ini bisa melancong lagi ke Indonesia. Langsung kita lanjut ke video berikutnya. So, di mana kita ni, Bu? Kita sekarang ada dekat Surabaya Gubeng, bukan Gubeng, okey? Alhamdulillah daripada KLIA aku selamat sampai dekat Surabaya. So inilah keadaan airport Surabaya. So daripada Surabaya aku ambil Grab untuk pergi ke stesen kereta api. Aku payunglah sedikit pemandangan dekat Surabaya. Stesen kereta api yang aku pergi adalah stesen kereta api Surabaya Gubeng. Untuk tiket kereta api ni kalau korang nak murah, korang terus beli kat kaunter 2 jam sebelum berlepas. Harga tiket kereta api yang aku kena RM120,000 sahaja. Lepas dapat tiket kereta api, kita orang singgah makan dekat bakso kota. Bakso dia pelik weh, ada yang goreng. Tak pernah lagi aku jumpa kat Malaysia. Dan juga bakso macam biasa, bakso urat. Makan bakso dekat Indonesia aku tak payah komen lagi lah rasa dia macam mana. Korang sendiri boleh nilai sendirilah. So kopi kenangan ni korang tahu asal daripada Indonesia. Aku try juga, memang sedap jugalah. Lepas makan sampai time untuk naik train, inilah keadaan train dia. Kereta api yang aku naik ni KAI, bermaksud kereta api Indonesia. Tiket yang aku ambil ni adalah seat executive. Inilah keadaan seat executive-nya. Perjalanan seterusnya aku nak bergerak. Kita naik tadi daripada Surabaya Gubeng dan kita akan turun dekat Jember. Perjalanan ambil masa 4 jam. Seat dia korang boleh main pusing-pusing macam ni kalau kau nak duduk menghadap. Kalau korang datang ramai-ramai. Macam aku 9 orang. Inilah keadaan dalam train. Pendapat jujur aku memang selesa lah dalam train ni walaupun perjalanan dia 4 jam. Inilah keadaan toilet dia, bersih weh. Semua benda macam baru lagi. Yang best dia, kapten dia boleh check tiket, boleh bergurau lagi, boleh melawak lagi weh. Dan dia ada ala-ala stewardess tolak jual kopi kat dalam train. Dia ada kafe juga. So kalau korang lapar tak ada masalah kalau korang nak makan Maggi, bakso ataupun air panas. Sebab dalam train dia agak sejuk sikit weh. Aircon dia boleh tahan kuat jugalah. Apa-apa pun tiket korang jangan buat-buat lupa tekan button like. So aku payung sikit view daripada dalam train. Kalau kau tengok kat luar, inilah keadaannya. Apa-apa pun jom ikut aku travel. So sekarang kita dah sampai dekat Jember
Sampai kita orang singgah makan dekat satu kedai ni, nama dia SS. Ada 35 jenis sambal weh. Tujuan aku ke Surabaya lebih kepada ziarah saudara sebenarnya. Kat kedai ni aku order ayam kampung. Dia ada juga bebek goreng. Standard orang Jawa kalau dia makan dengan sambal lah. Tapi yang mangga ni pedas gila weh. Bangun pagi kat sini layan view dia cantik weh. Ada swimming pool lagi. Kau tengok view belah belakang ni siap nampak Gunung Argopuro. Gunung ni famous jugalah untuk kaki hiking. Secara jujur korang nampak kat sini macam panas terik kan. Sebenarnya kat sini sejuk weh. Tiket korang jangan buat lupa tekan button like. Walaupun sejuk aku tak peduli weh. Aku terjun juga kat pool ni. Lepas dah terjun agak menyesal jugalah sebab sejuk weh. Settle mandi aku pergi pusing-pusing dekat area pasar dekat Jember ni. Boleh tahan busy jugalah pasar dia. Yang penting lori ni style. Best sebenarnya layan suasana kampung macam ni weh. Yang aku kesian kalau korang perasan ni makcik ni sampai tertidur. Next aku pergi kedai ni sebab nak parut kelapa. Kalau korang nak tahu kat Jember ni dia orang tak ada kedai yang jual santan. Kau beli santan pun dia akan bagi kau kelapa sebiji. Dan korang kena parut dan perah sendiri. Disebabkan tak ada mesin parut, kita orang ambil upah dekat kedai ni minta dia parutkan. Sebiji RM1,000 kena charge. Kedai ni juga boleh grind kopi. Gempak doh, benda macam ni pun boleh jadi bisnes kat sini. Sebenarnya kita orang cari bahan-bahan ni, kita orang nak masak rendang. Kalau korang nak tahu barang asas dekat Indonesia ni murah weh. Yang paling penting mesin penimbang dia old school weh. Settle beli barang, next aku pergi Alfamart. Kalau dekat Thailand famous dengan 7E kan. Kalau kat Indonesia Alfamart lah. Macam-macam weh dia ada jual. Best jugalah cuba produk-produk Indonesia. Macam biasa benda yang aku target adalah kopi. Aku order kopi latte dan Abu order kopi dengan gula merah ni. Aku tak tahu apa nama dia. So guys, inilah upacara kita orang merendang. Apa-apa pun, jom ikut aku travel. 365 hari yang lalu aku buat kerja ni, kerja gila. Pergi ke Indonesia 2 minggu seorang diri. Aku mulakan dengan di Bali. Menikmati alam sebelum jadinya yang memang cantik. Memang ini tempat terbaik untuk healing. Aku bergerak ke mana-mana naik motor je. Wah, adventure. Panas hujan, harum. Persembahan budayanya, tarian kecak Uluwatu ni memang terbaik. Daripada petang sampai malam. Dan aku ada pengalaman bila kapal terbang lintas gunung api ni, dia meletup. Dan ini ketika aku di puncak Bromo, suhunya 7 darjah Celsius, pemandangannya memang cantik weh. Ini adalah tempat yang korang mesti pergi kalau ke Malang, Indonesia. Tengok tu, sempat naik kuda. Apa yang aku tak naik? Kereta api pun naik, melintasi sawah. Jadi ni kopi luar, kopi paling mahal di dunia. Dan akibat gempa bumi yang terus berlaku di Indonesia. Dan ini kota Yogyakarta. Beberapanya masih kukuh. Sempat juga aku melihat cara pembuatan wayang kulit dan memang Indonesia sangat menawan. Takutnya Gunung Bromo mau diangkut ke Malaysia. Wah, gimana caranya mau ngangkut Gunung Bromo ke Malaysia? Sorry, sebenarnya Gunung Bromo itu saya udah bawa pulang ke Malaysia. Saya simpan di hati saya dan di pemikiran saya. Mengetahui bahwa Bromo di Indonesia itu memang lokasi yang sangat cantik. Ini yang nulis ini pasti orang jadul nih, orang zaman dulu. Orang dari zaman Pak Harto kali, atau zaman B.J. Habibie. Karena orang kekinian seperti saya, itu kita udah nggak main permainan ngeklaim yang itu punya Indonesia, yang ini punya Malaysia. Ya udah, sekarang zamannya buat kita memikirkan gimana untuk memperkukuhkan hubungan antara rakyat di kedua-dua Malaysia dan Indonesia. Ngomong-ngomong, bahasa Indonesia saya gimana sih? Bagus nggak? Atau cuman standarnya SD? Gimana? Nah, baru saja kita mendengarkan salah satu komentar-komentar daripada sahabat Malaysia yang berkunjung ke Indonesia. Ternyata mereka sangat merasa nyaman. Bahkan ada yang sampai traveler sendirian. Nah, namun anehnya masih juga ada netizen-netizen yang julid, yang sukanya berkomentar yang bukan-bukan. Wahai para netizen yang tercinta, yang tersayang, ya kan? Kita harus punya pemikiran terbuka. Jangan sampai kita ketinggalan zaman kalau ingin maju. Kira-kira seperti itu ya. Bahkan abang daripada Malaysia ini menanggapinya dengan sangat santai. Respect bang. Nggak semuanya orang Indonesia seperti itu. Yang pasti kalau sahabatku daripada Malaysia berkunjung ke Indonesia,
pastinya akan disambut seramah-ramah mungkin, pasti. Dan buat sahabatku yang daripada Malaysia barangkali ingin berkunjung ke Indonesia, kalau mungkin mendapat perlakuan yang kurang bagus atau mengalami hal-hal yang buruk, silakan langsung pergi ke balai polis setempat. Insya Allah pasti akan ditangani dengan cepat. Jadi tidak perlu khawatir. Nah, pesan saya di sini para sahabatku semua, setiap mana-mana negara pasti ada orang baik dan juga ada orang jahat. Tetap selalu berhati-hati terhadap situasi dan kondisi dimanapun kita berada. Oke, buat sahabatku semua, saya rasa videonya sampai cukup di sini dulu ya. Nah, itulah beberapa komentar daripada sahabat-sahabat Malaysia yang sudah berkunjung ke Indonesia. Mereka juga direspon sangat positif dan mendapat sambutan yang begitu sangat ramah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.